Guayɛ tëë kɛ lɛr mi pay bi rɛc ɛ tämɛ rɛy wec kä Gambela kuëlɛ la rɛ warida. Ca lat ɛ wä tëë kɛ ram mi ca bär ɛn tämɛ kiɛ ram mi ca näk thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bär kɛ jɛ ka̱n a lat duundɛ wä ca lat ɛ wä ca jɛ bär ram ɛmɔ. Bär kɛ jɛ kɛ ca bär kɛ mac kɛ luɔt Mandaria. Manaria kiɛ Mandaria, diɛ Manaria lo cɛ rɛ mi ni rɛy rɛ̈ɛ̈k diɛ wä jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä lar ɛ warida. Ɛn ɛmɛ ɛn tämɛ mi lɛ ruɔl ɛn tämɛ kualɛ pay post. Ŋot ɛ kän kualɛ te kui̱cdä ɛ mi ci rɔɔd lar ɛn tämɛ waydan ca lat kɛ jɛ. Okay, okay. Pay bi rɛc, pay bi rɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn danɛ ci tuɔɔk ram kɛl mi ca bär ɛn tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä lar ɛ ɛn mi danɛ kulɛ tuɔɔk thi̱n ŋotdɛ ka̱n lotdɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö ca ram mɔ ca jɛ näk kɛ lat danɛ ca lat kɛ jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛn tämɛ kä lar ɛ warida kä Gambela kä Ethiopia. Lar ɛ warida ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca lat kɛ jɛ. Tëë ram mi ca bär thi̱n mi ca näk ɛn tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä larɛ. Ku information ku kɛn lɛ wä kɛ mi bäkɛ rɛc ɛn tämɛ. Ɛnɔ. Nɛmɛ dee wä kɛn i̱ diaal kun la Nuɔri tin liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th mɛn wä tëë mi tuɔɔk rɛy wi̱c kä larɛ ɛn tämɛ. Kä kuac kɛ mɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ. Dee gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn nɛy ti kɔn ti kä larɛ warida dee yɛn kɛ check. Dee mi raan te thi̱n dee yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Kɛ gɔaa ɣöö bi nar in guil kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ wec cɛ bɛc. Ŋu mi dee rɔl tok rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä lar warida. Ɛnɔ go̱r kɔn dee kɔn luɔt dee kɔn ŋa̱c kɔn diaal ɛmɛ jɛ naan go̱r bɛ nyuak kɛ yɛ. Ɛn bɛ nyuak luny jɔk mi cɛ thar cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mɛn tuɔɔk kä lar kä Gambela. Gɔaa.